Quel è già sgargevol, sche sun già duman vidlonder. Sas ti? Ossa tangigl. I vegn a far meis agen cuntel in chi taglia. E per gliez vegna il meglier gist ainten la fuschigna cha da fö a Guarda. Com in fatg da tota schort. Ischs, fallas, fanestras, giatters, cafanaglia e pusada, damai er cuntels. Ed uscheia sclarinza la dumonda scu fatscha in cuntel. E per gliez vaia fat giu cul constructor da metal e ferrer Sigi X9 Elco. Coi, ciao Sigi, hallo. Ciao. Te guarda ne da quel cuntel. Quel è simplesmente in paia che funzionesce betg. Ma quai crair quist qua. Quist nu poss plü dovrar. Allora, fain uschè. Allora fain or da quist qua ün nouv. Ah, flott! Quel è già schon bunamain schon preparo. Sai ussa simplamain metter secca ed entscheiver a schlagar? Na, na. Il prüm stuaina cumanzar amo a s-chadar. Il prüm trenaina cun quist. Per batter il fer dovri er in andretg fi. E quant chod è che ussa circa quel furn? Al fö svess sarà aber 1800 grads. I no dovran üna temperatura per batter al fier tanter 900 e 1100 grads. A scu sast te chi è andretg, chi la caleira è andretg? Jo da la culur. Ok. No. Per da quest chi na san amo uschè indret las culurs, qua es amo üna tabla, ingio chi dess sü las culurs. Ma normalmaing sa quai lura aint aint il sentimaint quant chod chi'd es. A che calur fiss allura ideala? Ideala füss qua jelg, jelg cler. Be dil fer? Be dal fer. Taimp per vurdar tiers bain scu chi sigi vo anturn cul martel ed il fer sen la massa linchina. Nu sta gnanc qui uschea. Lura cloccas duos, trais ja qua, duos, trais ja qua. Lura vegn qua ün piz. O so eine fin nos piz, simpelischem. Ei vei or simpel, ne vurdar schi da vei che er nos bain scu te. Sigi, sto il fi er daventar meglio chod? Hai, el po gnir massa chod. 1280 grads, lura cumainza il fier ad arder e quai capita giüst uossa, in quist mumaint. Uossa arda il fier, uossa vaina 1280 grads. Uossa s'as po veramaing tagliar giò quist e büttar davent. Schalò, seconda schanza. Ossa scu nov neda, ha? Zacca Oh. Allora puspè trer annaint as dets, ja? Wow. L'edifi ei adina da dar adatg. Ed ussa Also. sun io vidlonder. Guardate sta schräg, che fa schräg? Hai. Papi pac schräg davo vart. Hai. I volver. Volver. I volver. Ah, ussa vegn jeu sco piz. I volver. Oh, che pronet vegn co il mi piz. Che per material è che insomma ci furm co è che? Fer, atschal. Che per metal è? Quai è atschal. Aha, ci c'è insomma la differenza tra atschal e fer. Getg sempel, il tschal vegn fatg or da fier. Fier ei in metal sco per exempel è aur, argien ni aluminium. Fier anfl'ins ella tiara, en fuorma dad in mineral ella crappa. Quel vegn cavaus viadò, denter auter ella Brasilia, Australia ni ella China, e lu transportaus ter nus. En in grond fuorn vegn quella crappa ensemen cun carbon, ina substanza che brischa fetg bein, scaldada sin entuorn 2000 grads ed aschia leua il fier viado e vegn rimnaus. E cul fier ei sferdentaus giu, ei el aunc adina fetg loms e fragils ed aschia savein nus buc duvrar el per baghegiar punts, casas ni uaffens. Perquei vegn il fier elavuraus vinavon. Sco proxim vegn suflau viaden oxigen. Entras la calira seschligian la gronda part dallas particlas da carbon o dil fier. Ed o da quella reacziun datti lu il fermezia e tschal. So, io se smettaina da trenar, oz è una vita tes curtè. Ah, stupend. Che vuol dire che vegn in prema ti fi, ha? Precis. Far fi, a simplamain metter aint. Vai, metter aint. Er co scaldar enfin che la dretga calur. Quai vuol dir ussa è el pront, i sa piglier No, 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 stop. Quai fai via qua. Ah, oh. Gl'emprem va ei da survegnir consentiment per quella narra maschina e per gliez ei da trenar cun ina scatla da zurplins. Das war nix, Postmeter. Bede Berlin. Damai anc in'eda. Enfin ti gartegia. Ir vi e lura laschar ir uschè dit la zanga. Yes! Sauber. Top. Buonissimo. Il cutel en pi mument mengia gross, curt e stretg e per gliez duvrainsa quella narra maschina cun quel grond martel. Finì. Finito? Ok. Quai es tot. Non è neanche uschè grev, che va schon. Ross vidlonder. So, su cul pe. Dicloccar. Bauen! Tignec bain la zanga e slagar segl atschal enfin in tschalò la dretga lunghezza. Stop! Oz el massa freit, oz sto s-chadar amo gna. Ok. Ah? Bene, vos? Perché finché tü es lura decis che ün pe che tü levas tor, der el freit. Bun. Bun, anche ne. Anche ne. Stop! Oh, non è male, ma non si può avere sul mostro, guarda qua. La lunghezza non füss uschè mal. Quella è buona. Oz è eine parlar. No? Gut, gut, hauen. Tocca, tocca, ferm! Batter schi dei e ferm enfin ch'el è largia onda. Stop! Sigi, crei che veva già schlet, ha? Ah, quello è tip top. Oz è la fin, ora posso buttar là per terra, sco in drep ferrer, e allora aspettar fin che l'è freit. Semplamaing uscheia. Cun ina schablona saja ussa malegir si la furma di cuntel ti vi la fegn. E da là stuainsa anc taglier or e limar cun dus differentas maschinas la nezza zieva ditg stretg chi va ansant maleger si. Gut. Gut. Sco proxim pass vegn se en bol sin la surfatscha, er quei schi dei ch'el è bel chod. Della vart. Ouais. Ci vuole gente. Ja, er bein. Io vado tras, uschè. Uschè weg. Also da sotto insomma, sì? Uschè tras. Ah, io na, che Questo deve essere una linea. Ah, bleda che corre. Anche ina batteida enfin c'è propa gulegv. Gut. Un pa melder, ha? No, oz è il bun. Ah, schi zun bun? Ah. Tam miglier. Super. I dà treis modos scu ch'igl atschal andirescha, ainten lava, ieli ni aria. Tot tenor schort. En noss cass aria. Scu proxim voi cun tel ainten in liquid fitg aggressiv. E perquei oz sigi er aint quella mondura da schurmetg. Sche tge è ossa ainten quels butschins? Questa è un acid, questa è una ricetta secreta. Quel piglia davent quella vetta s-chüra chi dess uossa sülla chal, e cu cha quella vetta s-chüra es davent, schi daja main suvent ruina sülla chal. Damai, il bogn da zit fa nicla nezza pi bella ed ella schurmegia ella encunter ravetna. Ma tge capeta insomma cugl atschal chi dat ravetna ordlunder? Il fier egl itschal sa fa ruina e quei schabegia sche treis caussas vegnan ensemen. Fier, aua ed igl oxigen ell'aria. Lu schabegia ina pintga reacziun. Il fier semida plaunsieu tier ina cozza brin-orangia che nus numnein ruina. Per exempel, ti lais tiu velo che ha in rom d'itschal giuadò cui plova. L'aua, ensemen cugl oxigen, fa nus ruina. En cass i drova gnanc dispet plievgia, mobein ina aulta humiditad ell'aria sa è schon tonger chi fa ruina. Ruina fa vegnir il fier schmulus e fragils. Perquei vegnan massa caussas, per exempel autos ni uaffens, cuvri cun ina colur ni ina cozza da schurmetg, per che negina aua ni oxigen vegn direct vid il fier egl itschal. Aschia ch'il marti, igl auto ni il tiu velo restan ditg entirs e stabils. E per saver tigner quel endretg enta maun il cuntel, furmains anc la manetscha. Rezgier il lenn, limar el da tut las varts ed er la nezza survegn ussa sia davosa gizzada enfin che taglia mordio. Tia sfidanza, Sigi, ha? Sco davos anc secui nos bol Che betg l'entira manetscha. Ed ieli per schurmegiar il lenn. E qua es tes nov curté. Wow, che plascher! En cuntel chi rompa strocs, chi terligia è andretg gits. En graz fitg, Sigi. Per ti sogget da far uschè sez en cuntel. Ed uschè vessen sehr sclerì la dumonda, scu fatscha en cuntel. I dovra atschal, fi ed ina massa forza per dar furma. Allo anc differentas maschinas per chi cuntel taglia sco chi tocha. Wow! Quel taglia propa fitg bain. Uscheia fai plascher da cuschinar. Ciao insomma. Ed en cas encunter gits è PCI chi è in chi taglia betg, perché chi cun in gits schlischers pi pac giu ed uscheia datti er pi pac accidents.